kattōr jerbal in an, im eṃṃakūt kōn tōmak. Praise the Lord. Emaroñ in eṃṃakūt jerbal in ke Baibōḷ ej lukkuun katakin kōj ilo an itok ke jet iien emaroñ in kurbalōñlōñ an itok. Jet iien ej itok bōkḷōñ in an, bōkḷōñ in tōmak kein an. Bwe jen maroñ in jino iien ijo emeḷeḷe tata ilo būruōd im kōjerbal tōmak kein an, bwe jen maroñ in kōṃakūt tōre. Bwe jen maroñ in kōṃṃani men in kabwilōñlōñ ko. Im kōṃṃan, im bōlen ko otemjej me Anij ear kōṃanṃani, ej ba renaaj jerbal ñan uno. Aolep men ko Anij ear kōṃanṃani, jemaroñ in kwōjarjar ippāer kōn tōmak. Amen. Āinwōt jaar kōnono kōkāāl ḷọk, ñe būruon tōmak eban eṃṃakūt, men in kwōj kōtmāne kwōj jerbal. Ñe būruon eban eṃṃakūt kōn ṃool im tōmak, men in kōjro ej kōtmāne bwe kōjro ej kōjerbale, eban jerbal. Ña iar tōmak kōn uno kōn bōlen in mar. Iar kōṃṃane juon aiboojoj ñan Anij im ba,